وعن أنس رضي الله عنه قال لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتعشاه الكرب فقالت فاطمة رضي الله عنها وكرب أبتاه فقال ليس على أبيك كرب بعد اليوم فلما مات قالت يا أبتاه أجاب ربا دعاه يا أبتاه جنة الفردوس مأوى يا أبتاه إلى جبريل ننعاه فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها أطابت أنفسكم أن تحشوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب رواه البخاري. maanayi maŋ allah ekalege fana rusul lebe anas gafanuge kibain riwawe gemwe ekalege fanu vidalu wiye rasulullah sallallahu alaihi wasallam soruge wadagatumuge alas kam fuluga ekalege fana avharumge wengadawe undagu fulu bodwe fahe halukol deke wadagen ekalege fanuge loboti darikamalum fatimatu gafanu vidalu wiye bappa fulu libadaganwa venuge bodu kamayo fahe miyadu fulu aswa ituru ekalege fanu hadith kurabiye kambuloge bappa miyadafo evves wenenu libe hutte fahe ekalege fanu soruge wadagen hindu ekamana vidalu wiye e loboti bappa fula bappa ge raskalange goyali buma ijaba devwa fi mo e loboti bappa fula kalege fanuge maqamaki al firdaus ki unusoruge e loboti bappa fula bappa soruge wadagen khabaru timmen dannawa hibani jibril gafanuge arihuge fa ekalege fanuge hashkol fasdan lewnu hindu maŋ allah ekamana rusul levi fatimatu gafanu vidalu wiye rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hashkoluge maccan hirabus welitan elumaki tebamiunge hitta ekama ruhe kamen heyye note al imam ibn hajar vidaluwe fatimatu gafan mihim vidaluwe fawani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge macca ashab bekalunge hippulgawa lobiga matir kamai ekalege fana bekalunge hippultogawa matir qadra ogatir kamai kumes eman hashkoluge maccan ashab bekalunge appulum veli aluba niwa kurabum fettomunne ekamanaga halukol deka wadagen anus gafanu ecce vidalunu hanuhunne wiyo namme ekalege fanuge haluge dufulun ekama jawab debum gende wiyo vidalwa kahale ekalege fanuge hashkolu bimuge banduterega forumaka alugon menge hittake be samay nujhe ehnames alugon mem yoni ekalege fanuge amrufula kiyemu majbur wegenne anas gefanuge arihum waru defawa annani lembaytum mikama ishara kure ekalege fanu vidalu fawe وما نفضنا أيدينا من دفني حتى أنكرنا قلوبنا maanayi ekalege faanu fasdaan wadunga aharmen attavani majbur wegenne ei ekamаттaka aharmenge hitta inkaru kodde kol heduma vis ekuge